Kala namhlanje bathandekayo sihlanganise izandla zethu. Samukela uTata wethu namhlanje ezosikhonza ngezwi lenkosi. Ukwazisa okuhle ngicela ukwenza ngomso. Kodwa uTata usindisiwe uyamthanda kakhulu uThixo. Uyazalwa ngomhlaba waseSikisiki kwindawo yaseBuhlanyana amavaleleni. Ushadile uThixo emsebenza ngendlela emangalisayo. Ngibekile kumhlaba waseKomani ngokomsebenzi wenkosi. Khala namhlanje sihlanganise izandla zethu. Samukela uBishop Hlengane esengaphambili. Shaya izandla zakho kakhulu. Shaya izandla zakho. Shaya izandla zakho nje zizofika. Masibulise kakhulu umfundisi uMzana nomama ubawuvayisi kakhulu uvayisi omdala. Yabona ngisefevision kakuhle xa ndivala amacebo namaxhewazana amanye ubangathola amaqhiya babona into ephanga phansi akuyoflawa okudala. Siyabulisa bogogo, sibulisa otata nomama bethu egqameni lenkosi Yesu. Sibulisa abantu abatsha nabantwana abakhona kulo mxhansho lomkhulu kangaka kule weekend. Mtsolothi cekwa ukhona kanti bayibulisa ngathi hayi khona Mtsolothi. Siyabulisa ndoda enkulu kakhulu ukuhle ukubona emveni kweminyaka. Andihambi ndodwa, ndihamba nonkosikazi we-19 years. Ndizibhala ngabomu ezi zinto ngoba ubuso bam uyabagxatha abantu bathi mandimncinci kanti akudala. Ndiyaku-20 years ngoku nditshatile. Siyabulisa nkosikazi, ngobe sibulisene endlini. Kule nkonzo sibulisa endlini, sibulisa emotweni, sibulisa masifike enkonzweni, siyabulisana nje. Sikuva ebandleni kusekhona na. Amen. Sibulise nabazalwane bonke abasibukela eTV. Kungenzeka abaninzi nabo bazoba lapha abazalwane abalapha eTV bebefuna ukuza kule nkonzo. And also sibulisa abefundisi, umfundisi uThombo, umfundisi uSimelane. Inkosi moto ngibona lifikile lingazoba ndodwa nomzane likhona. Ukudla kosuka khona emaXhoseni. Siyabulisa worship team. Bamsekhaya nabendeba. Onake le weekend yonke bazana bami ofika qala ihlabela kanje. Amambono ababembi. Uva kwangoma bayinalo udlame kwangoma le. Yashasela. Nesinyokotho kwangoma lo nesinyokotho. Hayi. Saze sasikelele emabhodweni. Indawo yamandla le, indawo yempi. Amen. Nana siyabulisa mntana. Ngoba nothola khona nje. Abathotshana la ukhona udadewenu. Haleluya. Abekhulu wehla nje sisi. Siyabulisa kakhulu.
ukuthi apho suka khona sisuke emalanga nje nabangabo 2 kanje osaqala emsebenzini okukasimise ndawo simisa besikisi sitoko oba sifake ihlanga imoto ithi misana uphuze kofudala nehamba 6 hours non stop uzofika lapha ndiyabuya nokuba nindelinde isiguqu esingasivali lingekafiki liguqe nayo awushumayela kusasa namhlanje ndinombuliso othanda ukuqina xa somdala umbuliso wakho awuthambi njengabantwana uyaqina loba ngumbuliso ke busa ngenkomo uvuke ekuseni udla inkomo awuqali udle izinto zimanga vuka ngombeko umbuliso onjalo namhlanje ezonika wona mntambuzana undibizile apha kudala ndibona uba uyasebenza apha aze anhle ucawo nendawo ngena nje egedi newamhle nakumsebenzi we thank God ive umoya kusangena egedini abona kakuthi umuntu uyasebenza kwakube nje icawo iyacela ukuthi kusemsebenzini nalamazwe andithatha ixesha lide kodwa ndingethatha ixesha elifutshane ngawuthatha ixesha mandilithathe nokuba ndithethe nani makholwa kuba ngeke sizothi incwadana la apha sincwadalalise nje ilize hayi lefama silele kodwa siphambi kobuso bakhe silalanga namatheko waza namatheko ethu sizoma nje phambi kobuso bakhe kule nkonzo kamoya ya ngoba isihloko sanamhlanje sithi nje ubungcwele njengephini lokuhola xa kuthiwa umongcwele kuthiwa izerada kusho ukuthi liphini lokuhola ngoba irada liphini elithile elibaphaya enqanaweni phambili ebuliliphehlayo ukuthi umzimba uyakuliphi icala irada kaloku liphini nje amaqebhexebhe njalo nje eliphini lilo elijikelezayo to stand ishiphu leyo uba mayiye ngabo eliphini loba langasebenzi asazi basiyaphi sinqanawa isho kuhlosa namhlanje sithi umongcwele nguye onguyena osistering oneneliphini lokuhola ibandla nabantu bonke abakholwayo ncwadi kaJohane 16 sike sifunde verse 7 iba ku-15 ibambe kancinci engelukhalisa nayo izwa leza nyathela abazanayo ngale sifunde izwe likhaya ncwadi kaJohane 16 verse 7 to 15 sithole wena ohleli ngasesibanini awufunde izwi lethu sawufuna ncwadi kaYohane 16 verse 7 lokho ndaba yethi umsebenzi kamthetheleli nokubuya bukaYesu umsebenzi kabani lo kamthetheleli nokubuya bukaYesu yes verse 7 noko ke ndinixelela inyaniso kunilungele ukuba ndimke kuba ndingemkanga umthetheleli akayikuza kuni fundise phansi ishuba ngalendlela yaseziyoni kaloku bayiliziyoni ufuna uba ufile ndithethe usicatha into yakho qala phansi noko ke mna ndinixelele inyaniso yes kunilungele ukuba ndimke kuba ndingemkanga umthetheleli akayikuza kuni uYesu uthetha apha uthi kubafundi bakhe mongameli uthetha apho thetha kubafundi bakhe uthi jongani basabani bam kunilungele ukuthi mna ndimke I tell you the truth ukuthi kunilungele uba mna ndilishiye mna ndiliyele kanje ndilishiye asewenzile umsebenzi wonke wakhe uthi jongana inyaniso yile ufuneka mna ndihambile kuba xa ndingahambanga funda ke ndithembeka ndiya
kuni. Uyele emva. Okay. Umthetheleli akayibuza kuni ke. Ngithembe mna ndiyakumthumela kuni. Ukuba ndihambe kukhona umuntu ongazuza. Igama lakhe ngumthetheleli. Uba ndibele kuhlala nani apha, lo muntu lona akazuza. Kuthiwa ngumthetheleli igama lakhe. Ngoku kuhluba nelishi ukuze lo azothatha indawo. Ngoba xa ndingahambanga akazuyithatha indawo umthetheleli. Ngithanda igama ke lokuba lo muntu ozoza ngumthetheleli abathi ngesiGrike yiParaclete. IParaclete ethi ngesilungu ke is the helper, umncedi. Ngoku ke xa ndingahambi akekho umncedi. Kufuneka ndihambe kuze umncedi endaweni yakho. Ngoku ke xa ndingahambi, the helper will not come. I must leave ukuze umncedi make ndibe ngumfundisi nje wesikolo kancinci kule ndawo. Kwi-New Testament eyona nto esiyibonayo yalo mntu uthethwa ngaye umsebenzi wakhe nje ophambili ukuzonceda. KwiTestamente entsha umsebenzi wale ndoda athi uYesu uba ndihamba ayizofika uthi nje umsebenzi wakhe igama lakhe kwayena umncedi uhelper. Ngoxa ke ndingahambi uhelper akazofika. Lo muntu ozondinceda, lo muntu ozondinceda xa ndingahambi mna akazubakho umncedi. Ngoku ke mandihambe ukuze the Parakletos, the Paraclete, the helper, umncedi wamakholwa, umthetheleli eze azohlala phakathi kwa. Uthi ke ndiyakumthuma mna. Uyawuthuma ndim makeze apha phakathi kwenu. Na umthini mna? Uthi uYesu ndiyakumthuma. Evela phi iqhubeka. Efikile ke uya kulohlola ihlabathi lidane. Yes. Ngenxa yesono nangenxa yokulungisa nangenxa yomgwebo. Xa efika umthetheleli uzokwalahlwa ilizwe ngenxa yesono. Nakumsebenzi olohlwa ilizwe ngenxa yesono. Ameneza nomgwebo vuka. Uzoninceda kodwa uzolohlwa ilizwe lesono. That is why xa lingohlwanga nguye ilizwe ngeke liguquke. Ukwazi ukulohlwa ilizwe liguquke. Ndiyalibona ilizwe liselapha ngoku. Uye wenze onke lo msebenzi uba awubheke nami apha ndifake izihlangu ezinde ndivele ilizwe linyazo nodaka. Umthetheleli into azoyenza unenzani ilizwe xa uyalohlwayo. Alithini? Funda nazo neBhayibhile. Uya kulohlola ihlabathi lidane. Ulibetha lidane lingqali khamise. Gqiza mafike khamise ilizwe lohlwayo. Yes. Ngenxa yesono nangenxa yokulungisa. Ulibetha ngenxa yesono yokulungisa, umisa ukulungisa lidane ilizwe saseyifikile. Yes. Nangenxa yomgwebo. Nangenxa yomgwebo awenza umgwebo lube real. Yes. Ngenxa yesono ngokuba bengakholwanga kum. Qhubeka. Ngenxa yokulungisa ngokuba ndisiya kubawo ize ningabi sandibona. Zawunyamalala ngoba ngisazibona nina. Kodwa nelishiye izinhle ndawo. Zawumthumelela umthetho afika hlale phakathi kweqhubeka until 15. Ngenxa yomgwebo ngokuba umphathi welihlabathi egwetyiwe. Yes. Ndisenezinto ezininzi zokuthetha kuni. Kodwa aninawo ukuzithwala ngoku. Noba ndingazithetha izinto ngeke ndikwazi uzithwala. Nisahamba nam ngozibulele. Noba ndingathetha nani ngoku soze aninawo amandla okuzithwala ezi zinto ndifuna ukuthetha nani. Kusakhona izinto endaba ndifuna ukunixelela zona. Kodwa xa ndinijongile engekafika umncedi soze niyohluleka ukuzithwala.
Qhubeka. Xa ke ethe wafika yena umoya wenyaniso, uyakundikhokhela kuyo yonke inyaniso, kuba engayi kuthetha okuphuma kuye. Uyakuthetha izinto athe waziva, anibekele izinto ezizayo. Kodwa xa ethe wafika umoya wenyaniso, umoya xa ethe wafika umncedi wafika phakathi kwenu, wafika umncedi. Ngoba kafika ngoba ndingaxelana akho abantu nawuyazi, anina ability, anina mandla ukuthwala izinto. Kodwa xa ethe wafika umncedi uyawuthini? Phinda bawuqale khona kule ndawo yaseZantsi xa ifundele umoya wenyaniso. Xa ke ethe wafika yena umoya wenyaniso, uyakundikhokhela kuyo yonke inyaniso. Nansi kulapho ifilimu yethu ikhona, uzovela anikhokhelele kuyo yonke inyaniso. Uyobuhluza ubuxoka bubekele anibonise nansi inyani. Yabona, he's a rather, he takes you to the truth. Unithathanise kuyinyani. Xa sesithi leyo na inyani, akekho aphinde aphikise. Ngonikhokhela kuyo yonke inyaniso? Yes. Kuba engayi kuthetha okuphuma kuye, uyakuthetha izinto athe waziva, anibekele izinto ezizayo. Akazi uthetha into zomqala wakhe, ngoba uqala ukuthetha into zomqala. Uzawuthetha izinto azivileyo naye. Akathethi into zosuka kuye. Ngoba amanga amaninzi avela qhamuka apha emntwini. Inyani. Yayivinda siyakhuphuka ngeke xa safuna ukuphola. Uyayiqonda uba xa ufuna bathi abafunde xa ufuna ukwazi inyani into akasimelane buyele emuva. Ukufuna ukwazi inyani namhlanje buyele emuva. Usemapondweni apho. Xa ubona umntwana enemikhwa anayo, alukhethazi ufuzile lo. Uyikhomba phi? Le mikhwa niyibona namhlanje inyaniso yayo nantsi apha kwihistory. Umuntu ofuna ukwazi inyani ubuyele emuva. Uthi ke ngoku lo xa efika umoya ingcwele akazothetha izinto zakhe, uzawuthetha izinto azitheni? Zediswa xa ndibona ibandlela inje sendiyazi inyani ikhona. Izinto ezizokwenzeka ngoku siyazazi ukuba zizinto eziyenza thini? Xa sifuna ukukhuza into namhlanje asiyiphambili, siyahlehla. Sizama ukujonga uba kwenzeka into ekuqaleni ngoba le nto xa seyinje funa siyoyincothula. Umoya wenyaniso akazuthetha into zomqala. Uzawuthetha into azivileyo. Ukuxa kwesisimilo sakho awulokuza komakhehlela zabona uba uthele nje. Awufuni ngcawe ikhona into eyifuzileyo efuna siyilungise. Inyani ndithe ivela apha inyani eninzi. Wonke umuntu ongathanda ukufunda ngembali uyawulahlekelwa ifuture yakhe. Ikamva lakho kahle kahle inyaniso yalo iphayevu. Sesiyababuza uba yintoni, sesibona ngale ndlela oqhuba ngayo besike sayibona ngaphambili. Makeke ndiyipress. Le ndlela oqhuba ngayo asiyiqali. Siyababuza uphuma phaa ngoba le nto sasike sayithini. Abantu abanomkhwa onje siyava bazophelela apha. Sithetha apho kuthiwa siyafunisa besike sayibona bonke abaqhuba kanje badla ngokuphelela kulaa ndawo. Umoya wenyaniso akazuthetha izinto zakhe, uthetha into azivileyo. Okay, yeke ndihambe ndimthume umoya wenyaniso uyawunikhokhelela kuyo yonke inyani. Ndinganicelayo nangona ingakwazi ukuyithwala kodwa seyifile yena uyozolirhola anise kuyo yonke le nto endifuna niyazi. Okwesibini
unonikhumbuza itsho njalo Uyakunibikela izinto ezizayo. uyawuphinda nixelele into ezinjani Ezizayo. uyawuthini futhi. Anibikela izinto ezizayo. That is why apha efellowship uba wazi bakuzoba njani kusasa isekhona ingxaba pha. Mina ngalicela ibandla loba njani na 5 years to come from now elibandla ela ngicela bazoba njani. Wazi uba wenkonzo ungazi uba uthi nam uhlelishothiwa nawe ndiyazi ifike kanjani siyayazi ifike kanjani siyatshilela. Nishukuzapha kwami bendisabanzava lani kudenganga lapho bendisabantu mzadlofika bendiza hayi thuba awuthi bada cela ufike bendizazi bantu zawufika yabona lento ube unikhola lapho elihambe lisethu yu uthwala izandla ntokanti ngabantu bonke abongena moya thina siyashekela the conference esizaphuma kusethethile moya wenyaniso uyawunikhelana ngezinto kaloku nguye umkhupheli is the rudder yena oyisinqana wafuna uyisapho uyisapha yena afuna mayeko asifuthuzi apha ongabe zincelile asifuthi uziyazi basiyapha until 15 mina uzofunda le verse yodwa ngoba ndiyambulisa ngayo ukuleso qhubeka Yena uyakundizukisa ngokuba eyamamkela okukokwami aze anibikele. enye into uzawundizulisa yena anibikele into yobuye yami okokwami uyawuthini yena kunzima ukuzikisa uYesu ngenamoya. Ubinyamisile inyama ithanda ukuzikisa yona. Kodwa wafika uMoya Oyingcwele. Uye amzukisayo uYesu. Anibikele zonke into ekungezakhe. Yabo yini ikholo lomile. Umqwayito wekholo. Ibiltong ngekholo iyoyisa ube umqwayito lo wekholo moya ubile ukhona kona apha edamini kodwa iintsika zakhe zazivumela amanzi angakangena uthephula kangangena uthi uMoya Oyingcwele uyothini uyakundizulise athethe izinto ekuzezayo amntana ma-250 Zonke ezo zinto anazo ubawo zezam. imakhe nantsi enye imfihlelo uthi axa ethetha zonke izinto uba banazo zezaba khona ufuna uyiveza apha bale nto yesifuna futhi wasixelela yona uthi jonga uba zonke into ekuzezakhe zezingabani ezo zinto qhubeka. Ngenxa yoko ndathi uyamamkela okukokwami aze anibikele. Imakhe uMoya Oyingcwele wamkela okwabani ngoku thethana okwabani nje njengoba thina bazalwa begospel mavele balele kube bani mavele esebenza sonda ngibona mfana ngoba nibekele uthi uYesu zonke into ezikuthixo uyizabani uMoya Oyingcwele uzawuthatha into ekuzezingabani ekuzezingabani ezezikaYesu azithini ezo zinto anithini nina uYesu akananto ekuye yakhe ingeyiba ithathe kuyise uMoya Oyingcwele ke uthatha le nto ekuye kaYesu azoyinikeza thina mandiyilungise namhlanje ntango zami le nto xa unesekhaya uyabona umuntu omnye xa ujongile uMoya Oyingcwele akasosiko esizihambela sodwa uYesu akasiko sihambela sodwa kwanothixo nguThixo uyise nguThixo unyana cela ndive nguThixo bani umoya
singathi uziqu ezithathu emnyama uthixo omnye oziqu zithathu mandiphinde akazoziqu zithathu emnye nguthixo omnye eziqu zithathu akaqala ahlale phantsi athi nyana yiza ahlale phantsi nguthixo obheka kuye abona uba okay mandisebenze kanje nguthixo uyise nguthixo unyana nguthixo umoya singatsho namhlanje sithi umoya ongcwele kahle kahle nguthixo umoya ongcwele uthi uyesu intubawo ekuzezakhe zezingabane ezo zinto ezo uyasibonisa hayi mna ngobawo kaloku bheka intubawo ayinayo eyam athi ke lo moya akazuza nento entsha into eyam yeyakhe nguthixo omnye lwezithathu uziveza njengoyise ngexesha elithile aziveze njengonyana ngexesha elithile aphinde aziveze njengomoya ngexesha elithile thixo omnye ozithathu uthetha into yakhe hayi uthetha le nam ndiyithethayo usilo usathane usengxakini uyesu njengathi ndiyemka nje kumele ndimka uthi ndifuna ukutshintsha indlela yokuopereyitha because if ndiopereyitha ndisenyameni andizufika enkosi cela nindive ndiyafudumala ke ngolinjini ndizile andizufika enkosi uba ndihamba njengothixo unyana andizufika emagwambu uba ndihamba njengothixo unyana andizufika ebuhlanyanga uba ndihamba njengothixo unyana andizufika efleyi mele ndihambe thixo ubume bam ndize ndingumoya amamlesimkhaba thixo unyana makatela thixo unyana kaloku uyesu zange adlule ku-200 kilometers away from indawo azakabuya zangahamba uyesu wayeyofika nini enkosi eza esenyameni wayeyofika nini ebuhlanyanga kum eza esenyameni isho bakho bakhona iplane welakwazi ukusebenzisa sonke ilizwe elingaka masithenge nge-Eastern Cape yodwa vele masigqibe uthi bheka ke ndiyotshintshe ifomule yenyama ngoba iyandilimitha inyama umsebenzi wale nyama bekuzosindisa nje uba ndife emnqamlezweni kodwa asafika ndihlale nabantu andikwazi ukuhlala nabo ndinyama hayi mandize njengomthetheleli mandize njengehelpa engumoya awuthi ndinyukele bahlala naye ngenyama bangasindiswa sebembamba ngenyama kodwa ubheke aseyihambile amabhiliyoni namhlanje amtholile uyesu ngoba xa sayisize semoyeni umoya umenza be-real more than inyama nazange ndabona ngenyama kodwa ndimbonile ngomoya andizange ndadla naye isikhathakhatha seguluta kodwa ndidle naye ngomoya ndihambe esitratweni ndihamba naye ndisekameni ndiza naye ndiyotisha abantwana nanku umoya ongcwele nanku uthixo umoya nanku uthixo umoya engene entombazanini nanku uthixo umoya engene esatukazini nanku uthixo umoya engene ekhagweni lihleli lodwa liyamva hlala nam selishoneli lakhe mandingasali ndingenamnedi hlala nathi kumele ndiyahambe ukuze ndizomthumela umoya ongcwele ozohlala nani imihla ngemihla andikwazi ukuhlala nani for 24/7 ndiyinyama kodwa ndingahlala nani xa ndingumoya
God's plan. Andiboni ngamehlo enyama, kodwa ndiyamva ngamehlo kamoya. I don't have to see him in flesh. I see him in the spirit. Ingathi umoya lo ungcono kunenyama. Ngithi khona bamkhola bembamba bangabhilivi kuye. Oh banoyo. Abakhobe bengambonanga. Intoni kwenzulile. Intoni kwenza uguquka ufayele esonweni sakho. Akukho ndoda emephambi kwakho. Kodwa umoya ugcwele ngaphakathi. Umenza uYesu abe yinyaniso kuwe. Umenza uYesu abe strong. Awuyazidaneliso nozakho. Kanti wohlwaya nguThixo umoya. Andimdinga sesenyameni nje. Sicela ndimamkele ngensindiso. Kodwa bawusendifuna ukuhlala naye. Oh, ndikhokhele umoya wengcwele. Kuyo yonke inyaniso. Because when he is the spirit, he can do better than the flesh. Andikaze ndibone uYesu ngenyama, kodwa yena ndingamfela. Andikaze ndibone ngamehlo la, kodwa ndingamfela. Ngoba umoya uyenza yonke into izile ibe yinyani. Awudingi ukubona ngamehlo enyama uthi manje umthethela rhole. Umoya. Engingathi mina umoya unamandla kunenyama. Njengomzali ngokuhlela patata. Abantwana bakho awuhambi nabo yonke indawo. Kodwa ungahamba nabo ngomoya wakho. Yanisokota nansi into ndizana. Ngithi abantwana bakho awukwazi ubakhona yonke indawo bakhona. Amen. Kodwa bakhona ngomoya. Ubajove ngamazwi. Amazwi angumoya athi abe inyama ngaphakathi kwakho. Athi uma lefuna ungena entweni embi, kodwa amazwi wakho angumoya ahamba naye. Athi andikwazi ukuyenza. Ndisekapa umama usefuna isikafo, kodwa nanku umama ehlele endlini. Umoya yenza yonke into ibe inyama. Umntwana uzeziqoqa kodwa ulela awubona ukuphi, kodwa umjove ngomoya. Kumele ndiyaphi ukuzehle umthetho. Ngoba xa ndingahambi khona into engasoze ndibe nayo. Kukhona inyama engasoze ndizibambe noba ndingamxelela ngoku. Kodwa xa seyifikile nguye oyoba ngumncedi wenu, ayikhokhe kuyo yonke inyaniso. Abe seyinixelela. Yes, blessings. Ngendlela umoya osithobo ngayo iChina lithi nanku uYesu. Athi Jesus is here. Lithi bona ndimva kwangu uYesu ulapha. Hayi balitsho lamashamani lapha elibhoko nami ulapha. Athombe kuleta ubengathi unathi uphethe daraso xoka kulelapha eGod's plan. Ukwazi baya ngomoya yonke indawo. Ngoba umoya is without measure. Umoya is without limitation. Umoya awuvalelwa. Maka nithatha nje. Ngiyabonisa nje losibala kusasa. Wathi asiva ngomzimba umoya. Wangena kuvaliwe. Uthola sathandaza bangona sathi phapha. Athi uxolo Nkosi babena. Ayimosivalile njengoba ungene kanjani ngoba umoya uvinjwa, umoya uvalelwa. Yakale ngihambe so that I may send you my Holy Spirit and akasukwenza into ayithandayo uzokwenza lento endiyithandayo. Xa ungafanele kumoya nathi asizuvaleleka. Xa ungafanele kumoya nathi ayikho into engazifanele kuyazila inyaniso ngoYesu. Nesikolo sethu asisasebenzi, nemali nobuhlwempu abusasebenzi. Uyonikhokhela ayikho ilimitation. That is why I feel when isitandard sakho siyakhuphuka. Siyakhuphuka. Noma ufunda ngathi ufundile, kanti ufundiswa ngumoya. Ndisebenzi nami. Sinamakhehla ethu thina ngasangaboni nyabesikolo, kodwa sifana kusedlula thina sazi isikolo. Umoya uyonifundisa, anikhokhela kuyo yonke inyaniso.
uthatha abangaqualifayiyo abaqualifayise, uthatha abasezantsi ababeke phezulu, uthatha abadelelwayo abenze bahlonipheke. Endiyavukhona namhlanje ebusuku uredi ukusikhokhelela kuyo yonke inyaniso. His name is the Paracletus. His name is the Helper. Ukumede. Yasainyama namhlanje wavuka waphila umoyingcwele. Yafa inyama namhlanje waphakama umoyingcwele ebandleni lethu. Yafa inyama namhlanje wavuka uthi umoyingcwele phakathi kwethu. Sikhokhele moya, sikhokhele Holy Spirit. Let us Holy Spirit lead us. Sikhokhele moyingcwele thina sasinto. Sikhokhele moya. Yawabona amashona avule. Ngizabona ibasathi namhlanje. Weekend yinye yile. Noma sisigungu yayisusa igungu emahloni wakhe. Moyingcwele sihole, sibonise nezinto esingazange. Obona Nkosi. The Holy Spirit. Wherever you're feeling weakness, my Uma mulher,
usomandla ohlala nabantu ngoku akaboyika abantu uhlala nabo leka thikoni yakhe ngoba kwenzeka i-bodyguards zakhe zasasizivumele xa ithe wafika esenyameni kodwa ngoku kakho bodyguard uyindlu eluhlaza engalelwanga wonke umntu wayebamthola uhola umntwana ahlala nomntwana uvumela ethelesathayo elithathile akuxelela izinto ezinoma nje athakazinto nje kanti nguye olithatha sihleli phansi komthi lekusibhoke uve bona lilile nje nkosina uhleli nabo phansi komthi ekweniseni umama wabona ibaba yakhe athe sabona namu oyatisha sami athe satisha ukudisha abantwana lephambi wakahambe tisha onisizinto kule minyaka eyi-26 ngumshumayeli heyi undiholile mani undiholela ngeundaekodazakake ndimlo bethuba sendiphakathi undiholile moyile dibeleleni nabantu enalingabalasedibane na kanti umoyingcwele usemsebenzini ndiphendule impendulo nami ndingazaziyo uba ndizithathephi kanti hayi nguye mandiyivale kule ndawo bento wase baphilisa umntu egeyithini xa bede babizwa zizikhulu zendawo uba niyephilisa egunya lantoni lomntu lo monge bathi vala lomlomo zakunika amazwi maye bento sebaphendule kuthiwa bakhala zona iingqurhuma ezi zathi lo tata kafundanga nje nomntaba uJohane kodwa ubulungu abathethe ngabo ngeke uvele emntwini ongafundanga bathi bebenaye aba uYesu kanti umoya ubeke amazwi akunika ubulungu umoya uthi uyokwenza that is why here when badlalethu nosisithenga basizilumkhola nongazinto wazi yonke into nophansi ubekwa phezulu wonke lo msebenzi wanothi umoya thibohlala nabantu abancede masimele ngenyanga thibohlala nabantu hlala nawe body hlala nawe family yakho bahamba wasimana kangadomadala kandi abazi thixo hlala nabantu hleli nathi uyasikhokhela kuyonke imaniso xelela izinto nemfihlelo khona abantu abahambayo abadala bomxoyo kule nkabi yethu basezulwini bahleli isweet by in the world that is immaterial endaweni engaphatheki ngenyanga oko ndihlele ingoma enanazi ingoma dalasifela kule nkosi ethi ndinika amehlo ndikhamele phezulu ezulwini ndibone khona abangcwele bevuya enkosini bonke babasemhlabeni babelinyembezi bebangezelwa zizinto umlingi engaphezi wakudibona sebezoyisile yabuza kungabi nayo atsho bathi kungaye obefile awayefelathi wabuke abantwana bakathixo kodwa baphinde bambona ehamba enyathelweni lakhe epheka khona ekuphileni ithi bahamba khona emkhondweni wakhe bamlandela abaphulile ngokwezulwini wabuke nojenkulu bakungasweleki emlandini wasekhondweni wakhe ndikamehlo
abakhokheli abancede abaxelezile